Ef við byrjum bara alveg á byrjun, það var svolítið, það var skjálft í þessu svona fyrstu 15-20 mínútur og svo breytist þetta. Já, fannst þið það? Ég bara spilaðist alveg eins og við ætluðum okkur og við vissum nákvæmlega hvað við vorum að fara út í. Þannig að mér fannst engin skjálft í liðinu, þú veist, Úkraínu liði virkilega sterka kantmenn sem að geta í rauninni búið til þær úr engu og hérna, mér fannst þið loka virkilega vel á þá en aftur á móti fannst mér seinna áleikurinn frábærlega vel spilaðar okkar hálfu en það var engin skjálfti, við vissum alveg hvað við vorum að fara út í. Hvað breytist í seinna áleikunum? Bara kraftur. Við sögðum að í hálfleika að þeir myndi springa. Þeir áttu langt farilega frá hérna í gær. Og bara, þú veist, bara þessi ákefð og karakter sem við sýnum hérna heima er bara framúrskarandi og ég er bara virkilega stoltur af öllum þeim sem koma að leiknum í dag og komi inn á það, Freyr, hann er búin að vera að fylgjast með þessu liði í ár og þessi fundur sem við fórum á þá í tölum í gær, það skilaði svo sannlega sér í dag því við vissum nákvæmlega hvað þeir eru að fara að koma með hérna heim til Íslands og það er ekkert mörg liði sem að koma hérna og er að fara að rífa okkur þrjú stig sko. Eins og þú segir, þá komið inn að gríðalegum krafti í seinni hálfleik, var ekki gríðalega mikilvægt líka að ná þessu marki inn mjög snemma hann í seinni hálfleik? Jú, mér fannst við bara, fyrst við vera góðir í að halda fengnum hlut og hérna, það eru þetta mikilvægt að fá markileiki þegar það er svona mikið rundir. En eins og þú segir, mér fannst bara karakterinn í liðinu, sérstaklega eftir slæm úrslit, ekki slæma frammestu í Fyrirlandi, heldur bara slæm úrslit. Við höldum okkur fast á eftir Króatíu núna og hérna, við erum nákvæmlega á þeim stað sem við viljum vera og það er bara næsti leikur núna, Tyrkir úti og svo bara sjáum við hvað kemur í framhaldinu. Er ekkert sækvænt að hugsa þess hvað þrjú stig í Finnlandi hefðu gert fyrir okkur? Eða er það bara græð og glimt? Já, græð og glimt. Við lærðum af þeim leik. Það var bara, það fellir henni ekkert með okkur þar. Úrslitin voru ekki góð, frammistaðan var ágætt. Þetta verður náttúrulega, þú veist, þetta er erfitt að lítið tilbaka þegar uppi staðið með það. Það sem að punktur hefur verið frábær en það er ekkert að dvelja eitthvað þar við dustum að okkur ríki eftir þann leik og hérna, ætlum okkur þrjú stig í dag og við fengum það sem betur fer og við erum bara virkilega lánaðir og bara, eins og ég segi það, stoltir að frammistöðin í dag. En eru menn ekki að horfa bara í það að klára hann eða vinna? Hvað heldur þú? Já, ég held það að þið ætla að klára. Já, ég meina það er náttúrulega planið og hefur alltaf verið planið en, þú veist, það var bara að koma í ljós hvernig þetta spilast en við ætlum okkur náttúrulega að stoppa toppsæti, annars verðum við ekki í þessu. Takk.